Olu lusasazo ngqo lwendaba estudio 9 kwikomkhulu le-SABC eAuckland Park eGauteng nazi eziphambili ngalenhlwa. South Africa will seek to harness global commitment and capabilities to confront the challenges that the world faces. Mongameli Cyril Ramaphosa uthi uMzantsi Afrika uza kusebenzisa ithuba lobongameli be-G20 ukutsala amazwe azibophelele ekuqubisaneni nemingeni ejongene nehlabathi. Aza kunyuka amafutha ezithuthi nge-17 cents ilitha ezinzulwini zobusuku. Xa besixesha ukuze nexesha likuxabise njengesiqhelo ngeli xesha kwelijelo zindaba uxolo malibenani. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi uMzantsi Afrika uza kusebenzisa ithuba lobongameli be-G20 ukutsala amazwe azibophelele ekuqubisaneni nemingeni ejongene nehlabathi. Uqhube wathi baza kusebenzisa eli thuba uqinisekisa ukuba ziyazalisekiswa izicwangciso zophuhliso zenkulungwane ngonyaka u-2030. Umongameli bevula ngokusesikweni ubongameli boMzantsi Afrika be-G20 epalamente eKapa. UMzantsi Afrika wenza imbali ngokuba lilizwe lokuqala apha kwilizwekazi laseAfrika elikhokela lamazwe e-G20. uRamaphosa uthi eli lifuna ukuqinisa ubudlelwane phakathi kwalamazwe ukuze kujanyelwane neengxaki zehlabathi. South Africa will seek to harness global commitment and capabilities to confront the challenges that the world faces. We all seek to achieve more rapid, inclusive, and economic growth. That in many ways is what informs what we need to do as the G20 countries. Umongameli uthi baza kuququzelela uphuhliso lwelizwekazi laseAfrika. We will use this moment to bring development priorities of the African continent and more broadly the global south more firmly onto the agenda of the G20. Kukho nephulo lokuqwalasela ukungalingani ngokomnotho. The disparities in wealth as well as development within and between these countries we all know is unjust, unsustainable and undesirable. UMzantsi Afrika uthatha esisihlalo esisuka kwimisebenzi yamazwe afana neBrazil, iIndia kwaye neIndonesia, kodwa eli liza kunikezela kwilizwe laseMelika eliza kuba phantsi kolawulo lukamongameli Donald Trump. Isihlalo soMzantsi Afrika siza kusingatha iintlanganiso ezingaphaya kwekhulu kulo nyaka uzayo. Kwiindaba ze-SABC, Dingubulelani Philip epalamente. Liyenyuka ixabiso lamafutha ezithuthi ezinzulwini zobusuku. Isebe lezimbiwa libhengeze ukuba zombini iintlobo zepetroli ziza kunyuka nge-17 cents ilitha. Ukuze zedizili intlobo ixabiso lenyuka nge-54 ne-55 cents ilitha. Imanyano yabasebenzi iGeusa ithi eli nyathelo ligqwalisa umfutho eli xesha leeholide zehlobo. Xhaxhaza kuqala ukusebenza kwezikabhadakazi kobu busuku sikubo. Kuse kunjalo ngomso mhla wesine kweyoMnga. Ixabiso leparafini liza kunyuka ngeesenti eziyi-66 ilitha ukuze irhazi yenyuke nge-R1.72 cents ikilogram. The average international prices of petrol decreased slightly and diesel increased due to more demand in Europe and America, in the Northern Hemisphere in general for the winter season. iGeusa ithi lamaxabiso athe funqo kwinyanga kaDisemba aza kunyanzelisa abaqhubi bangene nzulu ezibhokotweni into leyo iza kuntingisa amaxabiso okuhamba kubanini izimoto nakuluntu ngokubanzi. Ukunyuka kwamaxabiso ezithuthi kuza konyusa nexabiso lokuphila esele livakala kakade ulwamvila lalo ngamaxabiso aphezulu okutya ezothutho nombane. The latest fuel price increase is another attack on the festive spirit, which is turning the coming Christmas into a black Christmas. The festive season that has opened up is clearly going to be a nightmare for working people, and far from joy and festivities that working people legitimately expect after months of back-breaking toil and suffering. iGeusa inyanzelisa ukufaka kwicandelo lamafutha nemiciza phantsi kolawulo lukarhulumente ngelithi oko kungakhokelela ekubeni la maxabiso alawulwe ngokwentando yesininzi. Abathengi bayamfanyekiswa ngabathengisi abanye babo bebhala iinkcukacha zokutya ezilahlekisayo. Ukukuthethwe ikomishoni kazwelonke yabathengi lezimisele ukuphanda imizimveliso elishumi elesihlanu KwaZulu-Natal.
Le komishoni NCC yasekwa ngokomthetho ukukhusela abathengi kunye nokuba liqonga abangafaka izikhalazo zabo kulo. Ikhomishana ithi izokhipha izaziso zophenyo kubahlinzeki bokudla abangu-18 esifundazweni. Ikhomishana ibihlola ifemu eseThekwini ehlinzeka ngokudla ezitolo ezidayisa ukudla kuleli dolobha. Le femu yavalwa okwesikhashana ngumasipala weTheku ngemuva kokutholakala ukuthi ayilandelanga imithetho ephathelene nokuphepha kokudla. Le nkampani iphinde izipakishele ukudla ebese ikudayisa. Nokho iphinde yavulwa kabusha sekutholakala ukuthi isihambisana nemibandela nemithetho kamasipala edingekayo. Kodwa ikhomishana ithi izoqhubeka nophenyo lwayo. The last time besilana sathi kubo abayeke ukudistributor nokukhiqiza lama products, which is the repackaging. Futhi abakhulume namanye ama distributors wabo babuyise lama products. Ingakho ke sibona this mountain yalama biscuits wabo bathi babuyisile and basiqinisekisa ukuthi futhi they have stopped producing or repackaging these products. Ikhomishana ithi ithole ukuthi abahlinzeki bokudla badayisa ukudla osekonakele futhi namalebuli akhona ashintshiwe. Ikhomishana ithi amafemu ahlulekayo ukuthobela noma atholakala ephula umthetho wabathengi azodluliselwa kwi-National Consumer Tribunal. Okungenzeka bahlawuliswe isigidi samarandi noma amaphesenti ayi10 enzuzo yabo yonyaka. NginguNonhlakanipho kaMagwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Kwalapha izindabeni. Indoda ephila nokukhubazeka iminyaka eyi-64 yelali iLuna eMbizana ijongene nomngeno ongabi nandawo yokufihla inhloko, amanzi nenkonzo yogutyulo. Kodwa kuqala masithuma umntwana evikilini. Sinamkele kwakhona sikwabulisa nakwabo basandla ukungena. Usabukele indaba kwijelo ye-SABC 1 siza ngqo kwikomkhulu le-SABC eGauteng. Uyakwazi ukuzibukela izindaba ku-SABC Plus, uyakwazi ukuzibukela kwakhona ukuphela kwazo kwijelo le-YouTube ngokuthi SABC Indaba zesiXhosa. Ngakweli phambili sithe uMongameli Cyril Ramaphosa uMzantsi Afrika uza kusebenzisa ithuba lobungameli bamazwe e-G20 ukutsala amazwe azibophelele ekuqubisaneni nemingeni ejongene nehlabathi. Urhulumente waKwaZulu-Natal ukhuphe isilumkiso esithi abazukuvunyelwa abaqhubi beeteksi ezihamba imigama emide ukuba bagrogrise urhulumente. Lungene kusuku lwesihlanu namhlanje ugwayimbo loonoteksi kwaye lushiya amawakawaka abakhweli embanguza. Abephume ngobuningi bawo amaphoyisa ukuzoqinisekisa ukuthi labo abephula umthetho emgwaqeni bayajeziswa. Amatekisi abengenayo imvume yokuba semgwaqeni amisiwe kanye nezimoto ezincane. Kusolwa ukuthi kukhona abanikazi bamatekisi abafuna ukuthi ke basebenze ngaphandle kwezimvume. The problem is that some of them, they don't want to fetch their permits for different reasons. The issue of Transcorp in particular, they don't want to adhere on those processes. The municipality have already told us in terms of the Viabilistar that they can't add any other more taxes. Unfortunately, amongst them, there are those who are just operating without a permit. And as government, we can't allow any bullying processes because we are going to compromise the outlook of the association. Kube neloli elivimbe umgwaqo onguthela wayeka u-N3 ekseni kwaholela ke ekutheni zimenze izimoto. Isiphathimandla sesixwayise ngokuthi abephula umthetho bazokujeziswa. So that's why we are currently on the hunt. We are the hunt on the owners of those taxis that have been blocking the roads. We are on the hand of those people that have been blocking the trucks and taking the keys out of the trucks. And we're going to find them. We're going to set a good example so that everyone understands that. And we always speak to them that if you want to protest, do so within the ambits of the law. Kusenjalo abanikazi bamatekisi ahamba ke amabanga amade eThekwini bayasiqhelelanisa nalezi gameko zokuvinjwa kwemigwaqo. Lemboni yamatekisi ithi isamile kulokhu ekufunayo. Basazoke bathi ukuhlala impela nje bahambe kanjena ngendlela bahamba ngayo still lezi imoto zethu izekhishwe lezi sepounding. Ngoba lezi imoto eapplyile kodwa itifikethi azitholi. Mazingayitholi futhi sawuphinda sihambise ezinye zoboshwa. Kusenjalo umnyango wezokuthutha esifundazweni uthi uzokusingatha umhlangano nabaholi bakulemboni maduze. NginguSimphiwe Makhanya kwezindaba ze-SABC ngiseThekwini.
EFF ilungiselela ukubamba inkomfa kaZolo ngesithathu. Kule nkomfa kulapho kuza konyulwa khona inkokheli ezintshana esigaba esiphezulu solawulo iCCT. Ukudadela enzulwini ngalomba ikhona into yathelela lapha ekhaya ezopolitiki uSamkele Maseko. Maseko masikwamkele. Khawutsho singalindela ntoni kule nkomfa? Ingaba mhlambi kuzawubethwa into yonke? Into singayilindela kakhulu kule ngqungquthela ezohlala manje ngozibandlela yayo EFF ukuthi umholi wayo EFF uJulius Malema nabaholi abaphezulu bayo ke isigungu esiphezulu saleli qembu iCentral Command Team iCCT bazobe belwa kakhulu ke neqembu leMK Party. Siyazi ukuthi libangenelela kakhulu ukuthi bethathe usekela mongameli waleli qembu yena ke uFloyd Shivambu aye ngalena kuMK njengoba esewunobhala jikelele waleli qembu bathatha nommeli osemkantshubovu yena ke uAdvocate Dalimpofu osekuleli qembu nabanye ke nje abaholi bayo EFF asebeqembukile baya kuyona iMK Party. Ngeke igxile kakhulu ekubhekeni inqubo mgomo yayo leli qembu into efana nokubuyisa komhlaba waseNingizimu Afrika ukushintsha izinhlaka zomnotho kodwa kuzogxila kakhulu ngokuthi EFF ikephi njengamanje njengoba umkhonto ufike wagwaza ngempela kuyona ngenkathi kuyiwa okhethweni nge-29 zakaMeyi. Khawutsho ke Maseko kanye kulomba kaFloyd Shivambu ingaba mhlawumbi xa ubhula amathambo kuba ungathatha eso sikhundla ku-EFF njengosekela mongameli omtsha. Yasibona isifundazwe saseMpumalanga esiholwa uyena uKholeni Sedibe siza ngesivinini ngokuthi bafuna yena wayengunobhala jikelele waleli qembu uGodridge Gadi ukuthi ephuma khona futhi eMpumalanga ukuthi angemele sona lesi sophini bongameli waleli qembu leEFF. Siyazi ke bakhona abanye abasuka lana esifundazweni saseGauteng izifunda zakoTswane abanye abantu bakhona bayamthanda uMbuyiseni Ndlozi naseSedibengi le dabuka kakhona kuleso sifunda sakhona bayamzwela kakhulu. Asazi ke ukuthi iyozala nkomoni ngoba iqembu selithathe isinqumo sokuthi uMbuyiseni Ndlozi noma udokotela uMbuyiseni Ndlozi simhloniphe ukuthi angazibandakisani nezi zonke izinhlaka zeqembu engasondeli eParliament liyoze limtshele iqembu ukuthi usengabuya nini okwamanje uvinjilwe ukuthi engafika nje abeke umcondo wakhe kwinqungquthela yayo iEFF manje ngozibandlela kodwa ke asazi iyozala nkomoni kunamahlebezi ukuthi ngenzeka naye ahambe kodwa yena usebuvuselelile ubulungu bakhe beEFF ubuvuselelile ubulungu bakhe beEFF. Asazi ke ukuthi uyovuma yini maliphakanyiswa igama lakhe ukuthi aphinde abe yilunga lesigungu esiphezulu leCCT kuyona lenqungquthela noma uyonqaba. Kunamahlebezi ukuthi kungenzeka anqabe athi nje hlenqa aphume kancane kuyona iEFF. Khawutsho ke Maseko xa usithi mhlambi akavumelekanga noma beka umcondo wakhe kule nkomfa angakwazi mhlambi ukuphakanyiswa ngabathunywa noba kekho? Engakwazi ukuphakanyiswa ngoba ayikho incwadi athunyelwe yona ethi ubulungu bakhe beqembu kumisiwe. Engakwazi ukuthi athumele incwadi esuka egatsheni lakhe mawukuthi bayamemezela noma bayamcela ukuthi aphinde abe yilunga layo iCCT. Engakwazi ukufonelwa noma kufundwe incwadi evuma ukuthi uyavuma ukungenela umncintiswano ukuthi aphinde akhethwe njengelunga lesigungu esiphezulu seCCT noma bakuthi kukhona amagatsha amfunayo njengephini likamongameli usangakwazi ukungenelela ngoba ayikho incwadi ekayakhishwa unobhala jikelele wayo EFF yena uSibalikhulu uMarshall Dlamini ethi akume kancane njengoba ilungu laleli qembu into atshelwa yona watshelwa nje ngomlomo ukuze kungabi khona ncwadi ezophutshezelwa bona oSamkele Maseko ukuthi begijime nayo ngoba kwabonakala ukuthi kwaba nombonakalo omkhulu ngaphakathi eqenjini ekhambeni kwakhe unyiko uFloyd Shivambu njengephini likamongameli wayo iEFF lika Julius Malema. Hayi xa sesidle zepolitiki mfoka Maseko ngasa inkosi kakhulu. Njengoko ifikelele esipheleni namhlanje inyanga yokufundisa ngokukhubazeka abantu abaphila nokukhubazeka emaphandleni basaziva bengathathelwa ngqalelo phakathi kwemingeni abajongene nayo kungabi nazindlu amanzi nenkonzo yogutyulo. Le yimeko ejongene nayo indoda eminyaka i-64 yelali iLuna eMbizana eMpuma Koloni. Oko wakhubazeke neminyaka emihlanu ngenxa yepolio ubomi babanzima kule nkonde. Nkqu indlu le ahlala kuyo wayiphiwa ngumntu awayemalusela imfuyo mandulo. uAlpheus Mzalwana uthi kudala ecela ukuncediswa ngendlu kodwa uwaphantsi. Indlu le akuyondlu eyishelter yokuhlala umuntu onjengami.
into efanele bama njengoba uyibhekile lufukufuku nje ungathi uhlala umuntu abantu abahlala phansi kwebridge. Kufuneka asebenzise igumbi langasese elingaphandle. Njengoba ndihamba nge-crutches ndacela abantwana babandakhele bandibekele nee-blocks ukuze ndikwazi ndiye phezulu ngoba ithanda ukuphakama. Usapho lwakhe luxhomekeke kule mali yakhe yokukhubazeka. Abamelwane bathi makenzelwe inceba. Indawo ahlala kuyo ayiyo indawo i-right ne-relevant for umuntu ophila nokukhubazeka. Kuba kaloku xa uphila nokukhubazeka uhamba nge-crutches utata udoli. Ii-crutches ziyatyibilika ngamanye amaxesha. Imibutho yabantu abaphila nokukhubazeka ithubomi kumzamo kubo mihla le. Jonga ii-buildings ezi zikarhulumente ezenziwe ngo-1994 uzawubona nje uba azihambeki. Hayi ke leyo uinkludwa kwabantu abakhubazekileyo yiyona ngxaki esijongileyo kwiinto zonke, kwisociety, kwi-department, kunzima kakhulu. Andifuna uthetha ke ngoku ngale nto yoba imisebenzi yona ithini. Ukanti isebe lokuhlaliswa kwabantu ephondweni liyavuma ukuba kukho ukusilela kubonelelo ngezindlu ingakumbi kubantu abanezidingo ezikhethekileyo. Kufanele basithi njengoba sika iprogram yokwakha izindlu sikwazi ukukekelela kweli cala labantu bokhubazeko kuba sinayo into ethi bayathanda ukulibaleka, bayathanda ukusilela and singurhulumente besike nathi saqhwalela in terms of sikwazi ukubenza ipriority. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eMbizana. Njengasiqala ngeli xesha sinentatheli yethu yezobuchwepheshe uSandile Hlangane kwaye ngokuhlwa nje uza kusicacisela nge-cryptocurrencies. Khawutsho mqadi xa sikwamkela yintoni ngoku i-cryptocurrency? Masiqale ngokuthi Bhele ezi zi-online currencies okanye yimali esemoyeni okanye ku-internet. Into ebangela uba masithi kwi-internet le mali kukuba awukwazi ukuyibamba ngesandla esisakho uthi uyahamba uyothenga evenkileni okanye uyayi-withdrawa kwi-ATM. Nantso ke if uyakhumbula ke iGauteng ihamba le ndlela kuthiwa yi-online cashless society ngamanye amagama ngenxa yobugebenga esibubonayo ayizubakho imali okanye xa uthenga evenkileni awuzuthenga ngemali ngenxa yobugebenga. So ndizama ukubonisa Bhele ukuthi yinto eza kwenzeka le. So ezimali ke utrader kuzo ngendlela ezimbini ngoba ikwenzela imali lento yo-owner ezi online currencies. Zininzi ke ezi online currencies abantu abazawuyazi yile kuthiwa yi-Bitcoin. Zimbini ke indlela kuthiwa kukho i-crypto trading kubekho i-crypto investment. Le trading ithetha ukuthi Bhele wena uzawuthenga le mali online nge-20 xa ixabiso layo lehlile. Uthi ke ngoku yawunyuka okanye lawunyuka ixabiso layo njengoba uyithenga nge-20 uyithengise nge-50. Liyakhawuleza ukwenyuka ixabiso layo likwakhawuleza nokwehla. Okwesibini yila investment. Ithetha ukuthi xa i-investment uzayithenga le mali pha online uyihlalise ixesha elide. Uthi ke ngoku emveni kokuba uyiqokelele le investment ukwazi ukuyithengisa ukwenzela ukuba ikwenzele imali. Awukwazi utrade nge-Bitcoin okanye ngezi currencies Bhele ungakhange uthenge i-platform. Kukho i-platform ekuthiwa yi-Luno, Binance and ne-Coinbase. Zifana ne-application lesicommunicate ngayo ifana no-WhatsApp. Uzawuthi ke waba nayo le platform Bhele ukwazi ukutrader. Kodwa ukuze ukwazi utrader again ufuneka wenze lento kuthiwa yi-wallet. Ngamanye amagama uyivulile i-bank account eyile Luno okanye eyile Coinbase then ke ngoku ufumana i-wallet apho khona uzawufaka khona le mali. Kukho i-wallet ekuthiwa yi-hot wallet. Ithetha ukuthi xa i-hot wallet inabo ubuzaza enabo okanye ubungozi bonabo ngongakhuseleki. Kodwa xa ucreate i-wallet ekuthiwa yi-cold wallet ithetha ukuthi ikhuseleke kakhulu. Kukho igama elisetyenziswayo ke kwezi currencies okanye kwezi online currencies ekuthiwa they are decentralized. Ithetha ukuthi akekho umuntu ofana ne-governor okanye i-Reserve Bank e-owner ezi online currencies. Ithetha ukuthi loo nto leyo
zi-online, yonke into yenzeka online, ubungozi bukhona kodwa ikwakhuselekile. eSouth Africa ke ngoba ndiseKapa phela uzama ukubonisa ukuthi ikhona lento, ndithenge ngeBitcoin, ecafe ndithenga ikofu, apha eGauteng ndenza into enjalo, ndithenge ifone last week ngecryptocurrency. Shachubeko Mqadi, uchaba nje lixesha. Kwezemidlalo usekela mqeqeshi wamagezi FC uBobby Zotwane uthi iqela lakhe lisazimisela ukwenza imbali kwisizini yalo yokuqala kwiPSL. Iqela lizinze Limpopo lixeleshe indebe yesibini emva kokuphumelela eCarling Knockout kule nyanga ephelileyo. Imagesi FC yenze izibukwayo kwinyanga nje ezimbalwa inyukele kwiligi yompondo zihlanjiwe. Izazise kuba igalelekile ngokubhaxabula iOrlando Pirates ebuhlantini bayo kumjikelo wokuqala weCarling Knockout. Ayonela yatyatyusha intshatsheli zeligi iMamelodi Sundowns kwifinali yale tumente eBloemfontein. uZotwane uthi bafuna indebe yesibini. Already we made history as a club by just arriving in the league and winning the Carling Knockout. So can you imagine how it will feel for the team to even win the Carling Cup? So the approach will be the same in terms of how we approached against the teams like Sundowns, Pirates. Usekela mqeqeshi uthi eyona bangafuni nokuyibona kukugawulwa lizembe ekupheleni kwesizini. Definitely a cup was not our priority. It came as a bonus for us. The main priority for this club is to remain in the Betway Premier League. Obviously, with working with Coach Clinton, he knows how many points you need for you to still be part of the league. Umdlalo uzakuba ngomhla wama-23 kuDisemba eOrlando Stadium eSoweto. Tikalele ngaze kodwa kophukane yokuhlanganisa la Khoshika. Mawahlangana amafuli ivumicwa makho basembo ndivumile ndinokanyezi nenirhabulise iqikelelo lwemozulu yangokuhlanje xa sijonga ke imvula nomoya kuyaphawuleka ngokuhlwa mbukela into yokubana lithe rhulele ngamafu kwiindawo ezininzi kanti ke ngamathuba noko asezantsi emvula esingazilindela kwiindawo ezikumantla nakumazantsi phaa kompuma koloni siqhubeke zenje njalo ke mbukeli zichaphazela phaa kwisixeko sakomazweni ziqhubeke njalo ezamvula mbukeli zixananazile ziqhubeke ke zingene phaa kwandonga ziyaduma ngaye u-60% liqhubeke ke lithe rhulele ngamafu phaa koBloemfontein ko-Appleton phaa koKapa lodumo chunceme mbukeli uSouth African Weather Services khuphe isilumkiso ngokuhlwa uba singalindela indudumo ezimandla kwindawo eziphakumandla koThekwini zinyukele njalo mbukeli zichaphazela kakhulu kwindawo ezikumazantsi phaa koRhawutini kanti nangomso kananjalo mbukeli kuyaqhubeka into yokubana kuzoba khona umlilo wamadlelo ozawuchaphazela phaa koBloemfontein koPitoli koPulukwane neendudumo zomandla ziqhubeke ziqananazile kanjalo into ethi ke mbukeli uba kuyaqhuma qiniseka into yokubana uqhagamsela namagosa kaxakeka kuzoba khona ke nobushushu obugqithisileyo ke mbukeli kwindawo eziphaa koRhawutini kusukela namhlanje ukuyotsho phana kaloku mbukeli ngayo uLwesihlanu into ethi ke mbukeli funeke njalo uhlale ukhuselekile kwaye usela amanzi awuchaphazela ke phaa koPulukwane koPitoli naphaa koMahikeng amaqondo obushushu aphantsi ke mbukeli ngokuhlwa xa sawuthi sijonge ke kwindawo eziphaphezulu koMusina phawulekile mbukeli into yobana lifudumele ngo-21 degrees sikele kaloku phaa koDum semachwerheni Lady Frey dolophu sikele eMthatha esikhobeni edutywa eTsomo ekhwebulana embizane emnqeni entabankulu omnceba sifudumele ngayo u-14 degrees kanti ke ngomso kuyaphawuleka mbukeli into yokubana athande noko ukufudumela kwindawo ezininzi kuyatshisa phaa kontabankulu naphaa koSajonisi ngayo u-24 degrees kanti bobo mnemenqaku nayo iDurban ngayo u-24 degrees ndisatsho ndithi maziqhume ingqawe emaxhekweni ichosini.